Súratud Duhá. Duhá maní beluththá wokto, yáni duñijjar agor wokto. Beluththá woktór zikír loi súra ibá cúru óiye. Ibá 11 ayat ola 93 nombórot uggúa Mokkí súra. Súra ibát maze ahéri nobi sallallahu alaihi wasallamor hañsé ekbar wohí deri aiyérar, wohí bono giyói hoi ducmon ókkolé goijjíl dé fuçafuçir juab diyé. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré Allah taalaye kessú ehésani ókkolór kúñça diyé, taáke híba adde híbar dehá dehá ummoto bála akhlakor uore othol tákibolla. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. والضحى. Ag duñijjar kosom, yáni beluththá woktór kosom hái hoór. والليل إذا سجى. Ar raitor zeéñtte andár óiza. ما ودعك ربك وما قلى. Tuáñr Robe tuáñre no bidai diyé ar no bezar óiye. وللآخرة خير لك من الأولى. Ar becók akhérot tuáñlla bóli duniyaittú aró barík. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Ar hámaha tuáñr Robe tuáñre hára dibou, tói tuñí razi óiba. ألم يجدك يتيما فآوى. Tuáñre ekzon síñor faiyóre tór diyé noné? ووجدك ضالا فهدى. Ar tuáñre óur faiyé, tói rasta deháiye, yáni iman ki, kitab ki, tuáñttu zana no accíl, tói Allaye híin cíkai diyé. ووجدك عائلا فأغنى. Ar tuáñre gorif faiyé, tói tuangor goijjé. فأما اليتيم فلا تقهر. Tóile síñoróre no zalaiyó. وأما السائل فلا تنهر. Ar magoiyaré no jejjeçaiyó. وأما بنعمة ربك فحدث. Ar tuáñr Robor niyamot loi hotá hoó, yáni niyamotor hotá boyan goró, ekerar goró ar cúkuriya goró.